kto w tym zamku mieszka? Król wdowiec, zła królowa i córka króla Śnieżka. Królewna, dziewczę śliczne. Król, dobry już nie młody. Królowa zła i dumna z niezwykłej swej urody. Przed lustrem czarodziejskim co dnia królowa staje i odpowiedzi pewna pytanie to zadaje. Lustro czarodziejskie, powiedzże mi przecie, kto jest najpiękniejszy na calutkim świecie? Lustro odpowiedź ma już gotowo. Ty najpiękniejsza jesteś, królowo. Długo tak się działo? Wiele lat tak było. Ale dnia pewnego wszystko się zmieniło. Znów przed lustrem czarodziejskim, jak co dnia królowa staje, znów pewna odpowiedzi swe pytanie mu zadaje. Lustro czarodziejskie, powiedzże mi przecie, kto jest najpiękniejszy na calutkim świecie? Ale lustro milczy, nic nie odpowiada. Czeka zła królowa, wnet się robi blada, chyba coś przeczuwa. Znów przed lustrem stoi, chciałaby zapytać, lecz się czegoś boi. Zwierciadełko moje, powiedz, powietrze mi, kto jest najpiękniejszy na calutkiej ziemi? Śnieżka o niczym nie wie.
lasu poleciały. Wszystkim w lesie powiedziały, co od wróbla usłyszały. Chodź, Śnieżko, na spacer, pójdziemy do lasu. Nie mów nic nikomu, nie róbmy hałasu. Tak się cieszę, lubię las. Chodźmy więc, najwyższy czas. Idą, idą coraz dalej, już oboje się zmęczyli. Noc zapada, oni idą. Czyżby w lesie zabłądzili? Ciemno wokół, ja się boję. Chodźmy już z powrotem. Chcesz do domu? Dobrze, dobrze, potem. Jedna, Śnieżko, rzecz trudna, zaraz tu się stanie. Będziesz strzelał do zwierzyny? Zaczniesz polowanie? Żegnaj, Śnieżko, muszę spełnić rozkaz. Żegnaj, Śnieżko, miła, gdyby nie królowa, dłużej byś pożyła. Chciałeś mnie zabić? To nie do wiary. To twej macochy niecne zamiary. Ćwir, ćwir, nie rób tego. Cóż ci Śnieżka zawiniła? Nie rób tego, nie rób tego. Chcemy, żeby Śnieżka żyła. Muszę. Nie, nie mogę. Ruszaj, Śnieżko, w drogę. Chciałeś mnie zabić? To nie do wiary. To twej macochy niecne zamiary. Za co? Dlaczego? Za twą urodę, za liczko twoje piękne i młode. Śnieżko, droga, nie trać ducha, byle dalej idź przed siebie. Może spotkasz dobrych ludzi, co pomogą ci w potrzebie. Ja do pałacu już wracać muszę, ty bestii czasem za moją duszę. Poszedł myśliwy, wrócił do zamku. Śnieżka została sama, siadła i płacze. Cóż teraz pocznę? Ach, gdyby żyła mama. Ćwir, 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 nie płacz, Śnieżko. Chętnie ci pomogę, zawsze byłaś dobra dla mnie, więc ci wskażę drogę. My ci także pomożemy, ty nam zimą pomagałaś, kiedy z głodu ginęłyśmy, z ziarenkami dokarmiałaś. Ćwir, ćwir, tędy, tu jest ścieżka. Widzę domek, kto w nim mieszka? Jaki ładny, jaki mały. Ma ganeczek, schodki, drzwiczki, dachóweczki ma czerwone, w oknach okienniczki. A w takim ładnym domku ktoś dobry pewnie mieszka, więc może tutaj znajdziesz schronienie, biedna Śnieżka. Nikt nie odpowiada. Co mam zrobić? Wejść czy nie wejść? Nie wiem. Trudna rada. Śnieżko, Śnieżko, wejdź do środka, nic tam złego cię nie spotka. Wejdę. Czy ktoś tutaj mieszka? Hop, hop, dzień dobry, jestem sobie Śnieżka. Nie ma tu nikogo, co tu sama pocznę? Cóż, poczekać muszę, siądę i odpocznę. Miseczki z kaszą stoją na stole, zjeść trochę kaszki sobie pozwolę. Z pierwszej miseczki zjem odrobinkę, z drugiej miseczki tylko ciupinkę. Z trzeciej miseczki jedną łyżeczkę, z czwartej miseczki tylko troszeczkę. Z piątej miseczki mały okruszek, a tym co w szóstej napełnię brzuszek. Bo siódma miska jest za malutka, nawet dla skrzata lub krasnoludka. Dobra kaszka była, bardzo mnie wzmocniła. Zmyję więc miseczki, garnek i łyżeczki, powycieram izbę zmiotę. Tak, tak, zmiotę, ale potem. Taka jestem śpiąca. O, tu są łyżeczka, a na każdym leży miękka poduszeczka. Trzeba jeszcze podlać kwiatki, trzeba z półek zetrzeć kurze. Zadbam o to gospodarstwo, takie śliczne, choć nieduże. Więc się wezmę za robotę, bardzo chętnie, ale potem. Krasnoludki, przepatrujmy wszystkie kątki. A psik, a psiki!
chwilę kurzu. Trzeba zrobić tu porządek. Praca, trzeba. Ale kiedy? Co dzień pracy mamy trud. Na porządku dla krasnaludów to ogromny trud. Ale bracia krasnaludki, przechodujmy za kamarki. Zajrzeliśmy się na dziurki, kątki, wszystkie szpatki. Nie ma tu nikogo. Ktoś na chwilę wpadł naszą czaszkę zjadł. Poszedł swoją drogą, nie ma tu nikogo. Patrzcie tu, patrzcie tu. Gdzie? O, z wrażenia brak mi tu. Gdzie? O tutaj. Czyjaś nóżka. W moim łóżku śpi dziewuszka. Piękna. Śliczna. Młoda. Zgadna. Urodziwa. Niepochabna. Rzecz niezwykła, ale pewna. W naszym domku śpi królewna. O, witajcie. Kim jesteście? My jesteśmy krasnoludki. Pomagamy dobrym ludziom. Odpędzamy od nich smutki. Och, czy mogę tutaj zostać? W zamku mieszka zła macocha. Ojciec król jest bardzo dobry, lecz macocha mnie nie kocha. Jak królewna masz na imię? Mam na imię Śnieżka. Jaka więc królewna Śnieżka razem z nami? Śnieżka! Piękne dzięki moi mili, wielkie dzięki moi mali. Obiecuję, ani chwili nie będziecie żałowali. Będę robić tu porządki, pozamiatam wszystkie kątki. W garnku będę ważyć kaszę i o szatki zadbam wasze. A chociaż jestem tylko królewną, to radę dam sobie z tym na pewno. Odtąd w domku krasnoludków zapanował ład, z czego każdy krasnoludek był ogromnie rad. A królewna pracowała i szczęśliwa była. Czasem tylko za swym dobrym ojcem zatęskniła. Długo tak się działo, dobrze wszystkim było. Ale dnia jednego wszystko się zmieniło. Zwierciadło czarodziejskie chce to znów usłyszeć. Mów, kto jest najpiękniejszy. Posłuchaj moich słów. Małym domku mieszka. Już
już królowej wpadł do głowy chytry, podły pomysł nowy. Łachmany wdziewa stare, precz swe rzuca szaty, na głowie chustę wiąże i chwyta kij sękaty. Z zatrutym jabłkiem w dłoni, nie tracąc chwili czasu, do tego domku zmierza, co stoi w głębi lasu. Ale nie wie, że na oknie szary wróbel siedział, co usłyszał i zobaczył, taką opowiedział. Czeka na nas ciężka praca. Do widzenia, do widzenia. Ja się zajmę gospodarstwem, do miłego zobaczenia. Znowu wrócą przed wieczorem, sama spędzam całe dnie. Tak mi smutno, tak bym chciała, aby ktoś odwiedził mnie. Ktoś tu idzie powolutku, może dziś nie zaznam smutku. Tydzień cały już wędruję, przyszłam tu z daleka, ale bardzo długa droga dziś mnie jeszcze czeka. A lewa noga bardzo mnie boli, czy mi panienka spocząć pozwoli? Usiądź, babciu, tu wygodnie, skosztuj chleba, miodu, mleka i opowiedz, dokąd idziesz i czy ktoś na ciebie czeka? Na rozmowę czasu nie mam, śpieszyć dziś się muszę. I gdy tylko się posilę, zaraz w drogę ruszę. Ale za to śnieżko miła, żeś mnie pięknie ugościła. Za ten pyszny poczęstunek przyjmij podarunek. Jakie piękne jabłko, bardzo ci dziękuję. Kusi mnie zapachem, zaraz je spróbuję. Ale gdzie staruszka? Znikła, dziwna to jest rzecz. Ćwir, ćwir, to trucizna, wyrzuć jabłko precz. A skąd znała moje imię? Dziwna to jest rzecz. Ćwir, ćwir, to trucizna, wyrzuć jabłko precz. Miło nam się, jak ćwierkają ptaki, lubię świergot taki. Miło nam się rozmawiało z dziwną tą staruszką, zanim wezmę się do pracy, najpierw zjem jabłuszko. Rzecz się stała straszna nie do wiary. Dziś spełniła zła królowa podłe swe zamiary. Nie żyje, ach nie żyje, trucizna ją zabiła. Serduszko już nie bije, umarła Śnieżka miła. Może się królewnę uratować uda? Czasem się zdarzają w baśniach takie cuda. Lećmy do Krasnali, lećmy poprzez Knieje. Może cud się zdarzy, trzeba mieć nadzieję. Koniec, mam wiadomość nową. Król wygonił z zamku złą królową.